Rau, kuv niam dhau, tsis xav nyob tom tsev li os kuv na. Li ntawd na, yog tias koj ruam ruam ces koj kuj rov siab qhia kuv mov kuv tab ces koj mam li hais nkauj kuv hais na. Koj muaj lub siab xav hu nkauj thiab los? Koj ces kuv kawm, twb laib ces kuv qhia koj ces kuv koj laib kiag ces mam li mus hu ke thaib muab koj niam tso tseg teb chaws no xwb a. Kuv paub ntau, koj twb tsis qhia kuv. Koj niam na, koj tus twg nyiam txoj hauv qab no, tus no nyiam txoj saum toj, nyiam txoj saum toj zog ces koj mam li nyiam, koj mam li nplawm no na. Koj nyiam xam tsis tuag ne, koj nyiam sib zog xam tib tuag. Nyiam sib zog koj ntag no koj lub zog xam tib tuag. Nyiam sib zog ntag. Sib zog no ho. Koj tsis txawj li. Tsis paub ne. Tus kua taub hau loj thiaj tuam. Qhov no, no nyem qhov no, nyem tib txoj hauv no, xav tim ntiv tes xoo li no, tim ntiv xoo li no. Loj dhau. Mas. Ub, li no tiag. Koj ua laib no ces peb hnub ces koj keej ces wb mus xeem nkauj laib tiag. Ces peb hnub ces koj muab tus poj niam rau siab ces wb mus xeem nkauj tim rau kiag ces wb mus xeem nkauj tim rau siab kawm. Wb laib tiag. Txawj me no, nyiam qhov kom raug. Lub qhov no qhov thiaj li lov zoo. Laib zog no. Koj nyiam txoj twg koj ntaus txoj ntawd xwb thiaj li thiaj zoo mloog. Koj nyiam txoj hauv qab ces koj ntaus txoj hauv qab xwb. Ub, li koj twb laib ntag, ib pliag ntxiv koj laib zog ces tag kis kawm ntxiv laib kiag li. Kawm laib kiag lub twg yog hauv nrauj kiag lub ntawd ces wb mus lub ntawd li xwb. Cas koj tuaj tham hluas nkauj tas li xwb na, los tsev thiab mas. Ub, koj niam, tom tsev na twb tsis muaj lwm dab tsi na. Nyob tom tsev laj laj nyob na, nrog koj nyob koj laus laus kuv tsis xav nyob na. Kuj tuaj nrog tej tus hluas nkauj loj no nyob ua si ib pliag xwb mas. Pais tsev os, koj paub tias koj tuaj nrog hluas nkauj nyob no kuv mob siab na. Tsis mus, tsis mus, ntej ib pliag kuv xav los kuv mam los, nrog hluas nkauj nyob ib pliag kuv yeej los xwb mas. Nrog koj nyob ib pliag na, mam li nrog koj niam mus. No koj tsis mus koj. Koj niam yus nyob yus tom tsev os. Koj mam los kuv. Wb tsis kawm wb yuav mus tim Thaib. Thaum tsuag koj laib wb yuav mus ua ke. Koj niam, koj niam mas tsuas plhu tshaj, kuv mas ntshe kuv twb tsis tau tuaj hais li ntawd li. Koj niam tsuas plhu no kuv thiaj tsis xav yuav, kuv thiaj nrauj, kuv thiaj yuav koj. Mus sib lwm qhov, tsam niam rov tuaj thiab. Nqa mus kawg lwm qhov. Cas Koob yuav tham hluas nkauj tas li xwb, yuav ua rau kuv mob siab luaj li os. Tub mus no tsis lawv mus li lauj. Dab tsi tej koj na, mus no, tsis pab rau mus lub zos no mov na. Txiv, koj tham hluas nkauj heev dhau, ua rau kuv tsis siab thiab tsis muaj siab yuav nrhiav mus nyob nrhiav mov koj noj li os. Koj thiaj kuv poj niam ne, kuv twb yuav koj los nrhiav zaub nrhiav mov kuv noj xwb, tej ntawd kev ua si ntawm kuv xwb, mej xav ntau luaj. Yuav qhov mov kuv noj. Kuv yog koj tus poj niam tab sis koj twb hlub kuv tsis npaum lawm. Kuv yuav muaj nyiaj li os. Txiv, kuv twb tsis muaj nyiaj li na. Fawm noj thiab twg a? Koj caum kuv thiab, coj hluas nkauj mus noj fawm na. Coj mus them hluas nkauj noj tas thiab. kuv tuaj nrog koj nyob no txhua txhua hmo kuv na. Kuv ua ib yam thiab, kuv los twb tsis xav nrog tus niam kuv txiv ua teb li os, ces xav nrog koj nyob no rau li. Kuv mas nrog kuv niag poj niam dhau, zoo li ho ruam thiab, zoo li ho ntse thiab, ho khib yus thiab, zoo nkaus ho tsis tshua khib thiab, ua yus ntiab tsis tau nws tawm li, coob siab dhau. Hais li ntawd no, li ntawd ces wb kom khib na, wb kuj mus thiab pem nej tsev no puas khib? Yog, koj tsis ntaus kiag kuv mus tim peb tsev na. Yog tias kuv poj niam tseem cem koj ho tseem ntaus koj ho ces koj tus tsis txaus siab ces koj yuav kiag kuv na ces wb thiaj tau sib yuav na. Ces tsis zoo kawg. Tus no. Maiv, cas koj yuav ruam luaj li os? Cas koj niag txiv tham hluas nkauj, koj niam ua quaj tau peb hnub no. Ua tej kaum hmo no ntsws tag li. Yog txij no mus xav tias lawv yeej tsis hlub yus li, ib siab txhob quaj lawm. Yus rau rau siab los tu yus tus kheej kom yus zoo nkauj na. Tab sis los kuv tsis tshua muaj cai, ntshe kuv yuav tau mus yuav nyiaj xwb los rau koob, tos noj koob tuaj, kuv thiaj tau cov nyiaj coj pais yuav vaj yuav tsev rau kuv nyob thiab coj mus ua kom kuv thiaj li zoo nkauj thiab kuv thiaj mus yuav tau ib tug txiv zoo los hlub hlub kuv. Nyob zoo koob no xwb ces yeej paub tias lub neej tsis kawg li os. Txij no mus ces yus yuav ua ib siab tsis khib nws li os, nws yuav ua li cas los ywj nws lub siab nyiam, ces nws mus mus kom txaus kiag nws lub siab hlo, nws siab thiaj nqig os. Ces yus txhob khib nws os, yus rau siab tu yus tus kheej. Ua ib siab tawv qhawv mas, yus lub siab no txhob muag los txhob khib lawv lawm, khib los tsis muaj nuj nqis dab tsi. Niam, coj hluas nkauj los sab tsev mus nrhiav qhov mov no, twb tus qaib no. Neb mus nrhiav neb mas, tsis pom kuv tseem thab qhov qaib no. Kuv coj mus pw hauv txaj os, pw kiag lub txaj. Tsis coj mus mas, yus twb nyiam nyiam ces yus coj yus. Niam, pw kiag hauv lub txaj thiab. Tsis hais los koj yeej coj mus pw, yog koj pw koj mas yog koj yuav tuaj cuab tshuav kuv. Khib yus qhov me tiag. Cas hnub no kuv tawm pob ntoo li li, tej no puab tas li. Tej no kuv pob tag ntsej muag tsis du li os. Niam, cas hauv tej txaj los koj yim los xauj koj tsis khib ces mus pab phav, koj khib. Koj yog yuav mus kom tsij mus kom deb, cas pheej yuav los ces txhuv los sij hawm kuv tha qeeb los. Niam tsis cas ruam li muab khib rau tej li. Niam, thov koj pab kuv thiab. Paub hais li os, niaj hnub no tej phooj ywg mus haus npias txhua lub hab npias nrho nrho nkaus li. Ces ib zaug tsis luaj ib zaug cas zaum no ces txawv luaj li. Peb mus ntsib cov hluas nkauj ntawd tag kuv cia li zoo li mob phem li, cia li tsis zoo nyob li. Thov koj pab kuv thiab, koj thiaj yog ib tug niam tsev zoo koj thiaj pab tau kuv. Koj twb paub koj cas koj tsis hlub koj tus kheej li na. Kuv hlub kawg tab sis kuv tsis paub tus ntxhais ntawd mob li ntawd li. Thov koj pab kuv. Koj paub kuv, kuv hlub kuv tus kheej, kuv nyob hauv tsev kuv tu dua dais no xwb na, kuv tsis zoo koj mus hab npias tas li tas li, ntsib hluas nkauj tas li na. Li cas los thov koj pab kuv, pab kuv tau kuv thiab. Li koj ces kuv txhob thiab hlo thiab pab tau koj xwb os koj txiv. Koj tseem tsis pab kuv tiag na. Tej poj niam no phem tiag tiag. Tsis pab kam pab yus ces kuv tuag li xwb kuv. Tuag li xwb. Twb pab li yus li. Poj niam, thov pab kuv, tuav kuv mus tsev. Tsis tau li os. Tshaj no ces kuv tuag ntawm no li xwb. Yog tsam tej phooj ywg tsis pab yus li os. Ua cas Koob tuag tag yuav muaj nyiaj loj li os? Cas Koob tseem nyiaj sab las los yuav them ntau loj. Ua rau yus yuav tau tsev zoo nyob thiab yuav tau tsheb caij, cas yus yuav zoo siab loj li os ntuj. Thaum Koob tsis tau tuag na yus nyob tej lub tsev ntoo phem phem. No Koob tuag tag yus muab Koob cov nyiaj coj los yuav tau lub tsev zoo tag npaum no rau yus na, cas yuav zoo zoo siab loj li os. Ntshe ob peb hnub tom ntej no kuv yuav tau pais ua si tom teb chaws ub, nyob los laj laj nyob thiab, zoo nkaus nyob los tsis lom zem li. Ntshe yuav tau mus ua si tom teb chaws thiab pais kho kuv tus caj me ntsis kom ho zoo nkauj zog no ntxiv, nkaus li plom caj dhau. Yog paub tias yuav nyiaj sab las rau nws, yuav tau tsev zoo tag mus no nyob ntshe, ces yuav kom ntau rau nws txog tam sim no ntshe yus twb pw noj pw haus xwb. Npaj siab peb hnub tom ntej no pais ua si txog teb chaws xwb.